Hello and welcome to Story Time for Kids. Hola, bienvenidos a Story Time for Kids. Today we're going to read, hoy vamos a leer, The Lion King, El Rey Leon. That's how you call this movie in Spanish. Um, libro basado en la película. Movie Storybook. Even Disney is pronounced differently. In English you say Disney. In Spanish you say Disney. <laughs> Tell me about being confused, right? Well, let's read The Lion King. Leamos El Rey León. Al salir el sol sobre la sabana africana, todos los animales de las praderas se reunieron. As the sun rose over the African sabana, all the animals of the pride lands gathered together iban de camino a la roca del rey para celebrar el nacimiento del hijo del rey They were on their way to Pride Rock to celebrate the birth of the king's son El cachorro de león recién nacido del rey Mufasa y la reina Sarabi se llamó Simba King Mufasa and Queen Sarabi's newborn lion cub was named Simba. Rafiki, el sabio babuino, se quedó en lo más alto de la roca del rey. Rafiki, the wise baboon, stood on top of Pride Rock. Sujetó a Simba para que lo viera todo el reino. He held up Simba for the whole kingdom to see. Los animales aclamaron al león que se convertiría en rey en el futuro. The animals cheered for the lion who would one day become their king. Pero no todos eran felices. But not everyone was happy. Scar, el hermano de Mufasa, quería ser el próximo rey. Scar, Mufasa's brother, wanted to be the next king. Él juró que encontraría la manera de conseguir el poder. He vowed to find a way to take power. Pasó el tiempo y Simba creció y se convirtió en un valiente cachorro. Time passed and Simba grew into a brave young cub. Una mañana, Mufasa le enseñó a Simba lo que era el ciclo de la vida. One morning, Mufasa taught Simba about the circle of life. Todo existe en un equilibrio muy delicado. Respeta a todas las criaturas porque todos estamos conectados, dijo Mufasa. Everything exists together in a delicate balance. Respect all creatures because we are all connected, said Mufasa. Luego Mufasa dijo que todo lo que toca la luz sería el reino de Simba algún día, excepto el lugar de sombras más allá de sus fronteras. Then Mufasa said that everything that light touched would one day be Simba's kingdom, except for the shadowy place beyond the borders. Mufasa advirtió a Simba que no debía ir ahí nunca. Mufasa warned Simba that he must never go there. Más tarde, Simba le dijo a su tío Scar que su padre le había enseñado todo el reino. Later that day, Simba told his uncle Scar that his father had shown him the whole kingdom. Scar le preguntó si Mufasa le había enseñado lo que había más allá de las fronteras del reino. Scar asked if Mufasa had shown Simba what lies beyond the kingdom's borders. Solo van los leones más valientes, dijo Scar. Only the bravest lions go there, said Scar. Pero Simba no se dio cuenta de que Scar estaba conspirando para deshacerse de él. But Simba didn't realize that Scar was plotting to get rid of him. Así que Simba se fue corriendo a casa y le pidió a su amiga Nala que fuera a explorar con él. Instead, Simba ran home and asked his best friend, Nala, to go exploring with him. Simba y Nala corrieron hasta la frontera de las praderas mientras Azu, el mayordomo del rey, los vigilaba. Simba and Nala raced to the border of the Pride Lands while Sasu, the king's advisor, watched over them. Cuando Simba y Nala llegaron a la frontera, aparecieron las hienas. When Simba and Nala reached the border, three hyenas appeared. Scar había enviado a las hienas para deshacerse de Simba de una vez por todas. Scar had sent the hyenas to get rid of Simba for good. Mufasa llegó justo a tiempo. Mufasa arrived just in time. Tiró a las hienas contra el piso. He knocked the hyenas to the ground. No vuelvan a acercarse a mi hijo, dijo Mufasa. Don't ever come near my son again, said Mufasa. Mufasa estaba decepcionado porque Simba no le obedeció y fue más allá de las fronteras de las praderas. Mufasa was disappointed in Simba for disobeying him and going beyond the Pride Land's borders. Él amaba a su hijo y no quería que saliera herido. He loved his son and didn't want him to get hurt. Mufasa le dijo a Simba que los grandes reyes del pasado les observaban desde las estrellas. Mufasa told Simba that the great kings of the past looked down on them from the stars. "Esos reyes siempre estarán ahí para guiarte," y yo también," dijo Mufasa. "Those kings will always be there to guide you, and so will I," said Mufasa. Mientras tanto, Scar estaba enfadado con las hienas. Meanwhile, Scar was angry with the hyenas. Les envolví como regalo a esos dos cachorros y no pudieron eliminarlos, dijo Scar. I practically gave rap those cups for you, and you couldn't even dispose of them, said Scar. Pero Scar tenía otros planes para deshacerse de Simba y de Mufasa. But Scar had another plan to get rid of Simba and Mufasa. el día siguiente, Scar llevó a Simba a un desfiladero y le dijo que esperara a su padre allí. The next day Scar brought Simba to a gorge and told him to wait for his father there. Scar les había dicho a las hienas que persiguieran a una manada de news para que llegaran hasta Simba. Then Scar had the hyenas chase a herd of wild beasts right towards Simba. Scar Encontró a Mufasa y le dijo que Simba estaba en peligro. Scar found Mufasa and told him that Simba was in danger. Mufasa saltó al desfiladero y salvó a su hijo. Mufasa leapt into the gorge and saved his son. Pero cuando Mufasa intentó escalar para ponerse a salvo, Scar le bloqueó y le agarró de las patas. But when Mufasa tried to climb to safety, Scar blocked him, grabbing his paws. Que vive el rey, dijo Scar. Long live the king, said Scar. Y luego tiró a Mufasa al acantilado. Then he threw Mufasa from the cliff. Simba no vio cómo Scar mataba a su padre. Simba did not see Scar kill his father. Se culpó a sí mismo por la muerte de Mufasa. He blamed himself for Mufasa's death. Fue un accidente, dijo Simba. ¿Qué voy a hacer? It was an accident, said Simba. What am I going to do? Scar le dijo a Simba que huyera y no regresara nunca. Scar told Simba to leave and never return. Simba hizo lo que le dijo su tío y abandonó las praderas. Simba did as his uncle said and left the Pride Lands. Un jabalí verrugoso llamado Pumba y un suricato llamado Timón encontraron a Simba y se lo llevaron a su hogar en la selva. A wildhog named Pumba and a meerkat named Timon found Simba and brought him to their home in the jungle. Timón enseñó su lema a Simba: Hakuna Matata, que significa no te angusties. Simón taught Simba su motto, Hakuna Matata, que significa no worries. Tienes que dejar el pasado atrás, dijo Timón, You gotta put your past behind you, Simón said. Pasaron los años y Simba se convirtió en un león adulto, mucho más fuerte. The years went by and Simba became a strong, full grown lion. Se quedó en la selva con Timón y Pumba. Dejó su pasado atrás y solo vivía el presente. He stayed in the jungle with Timon and Pumbaa, putting his past behind him and living in the present. Un día, Nala encontró a Simba. One day, Nala found Simba. Le dijo a Simba que tenía que volver a las praderas y ocupar su lugar como rey. She told Simba that he had to come back to the Pride Lands and take his rightful place as king. Scar ha dejado que las hienas tomen el control. No hay comida ni agua. Eres nuestra única esperanza, dijo Nala. Scar let the hyenas take over. There's no food, no water. You are our only hope, said Nala. Simba no estaba seguro de si podía ayudar. Simba was not sure if he could help. Aquella noche. Rafiki le hizo una visita a Simba. That night, Rafiki visited Simba. Le dijo a Simba que su padre todavía estaba vivo. He told Simba that his father still lived. Rafiki llevó a Simba a un estanque y le enseñó su reflejo en el agua. Rafiki brought Simba to a pond and pointed at his reflection in the water. ¿Ves? Él vive en ti, dijo Rafiki. You see he lives in you said rafiki de repente mufasa apareció en las nubes suddenly mufasa appeared in the clouds le dijo a su hijo que volviera a su hogar y que tenía que ocupar su lugar en el ciclo de la vida he told his son to return home and take his place in the circle of life simba tenía que salvar el reino de las garras de scar simba had to save the kingdom from scar A la mañana siguiente, Simba volvió a las praderas. The next morning, Simba returned to the Pride Lands. Los ojos de Scar se abrieron mucho por miedo cuando vio a Simba. Scar's eyes widened in fear when he saw Simba. Renuncia o pelea, dijo Simba. Step down or fight, said Simba. Scar y Simba lucharon. Scar and Simba fought. Scar admitió que había matado a Mufasa. Scar admitted that he killed Mufasa. Simba le ordenó a Scar que se fuera y nunca regresara, como Scar le había dicho a Simba una vez. Simba ordered Scar to leave and never return, as Scar had once told Simba. En vez de eso, Scar se lanzó hacia Simba. Instead, Scar launched at Simba. Scar se cayó y nunca más se supo de él. Scar fell and was never heard from again. En cuanto se fue Scar, Simba ocupó su legítimo lugar como rey. With Scar gone, Simba took his proper place as king. Pasado un tiempo, Simba y Nala tuvieron su propio cachorro y Rafiki lo levantó para que todos los animales lo vieran. Sometime after, Simba and Nala had their own cup, and Rafiki held the newborn up for all the animals to see. El ciclo de la vida continuó. The circle of life continued. The end. Did you like the book? Have you watched the movie? I... Love this movie. Now, I will feel a little old when I tell you this, but I went to the movies to watch it when I was a little kid. <laughs> but it's still a great movie. Um, I hope you liked it. Espero que les haya gustado. And you can look for more books from Disney. Um, I have a whole playlist full of Disney books and I have a playlist of bilingual Disney books. So, I hope you like this one and come back for more books, okay? See you soon. Nos vemos pronto.